Já, Elvi, kannski ekki besti fótboltaleikur sem við höfum séð í Keflavík í sumar, en stigin þrjú sennilega ein þau mikilvægastu. Já, þau voru virkilega mikilvæg og góð. Og nei, ég hugsa, maður getur vel verið að það hafi ekki verið skemmtilegur fótboltaleikur á að horfa, en hann var taktískur og hann var mikið lagt í leikinn, en það sástu það bara þegar að leið á að menn voru liggjandi eins og hráveður út um allan völl, því menn voru búin að leggja allt sem er áttu í og gefa allt sem er áttu í þennan leik. Fyrstu tíminn og korterið eru Þróttararnir að pressa ykkur mjög hátt á vellinum, því að tapa mörgum boltum, var þetta eitthvað sem var að koma ykkur óvart? Nei, við vorum mjög fast við vera svona aðeins klaufskir, við vorum aðeins stressaðir í byrjun, svo jöfnuðu okkur á því og leikurinn var í játnum fannst mér svona mest allan tíman og liðið svona skiptust af, það var svona kaflaskipt, skiptust á að vera ofan á bara í 10 mínútur þarna og 10 mínútur þar. Þú ert án nokkra fastamanna í dag, munaði kannski miklu sóknarlega Mannes og Sigurberg fáið til þess að mata framherjana þína? Já, auðvitað munar þessa kalla, þessa reynslu bolta sem eru fyrir utan hjá okkur og þá held ég verður nú að rósa aðeins þessum ungu mönnum sem er að koma inn og leysa verkefni fyrir þá og gera það með bravur eins og nokkrir strákar hér í dag. Konur í fjörastega fórastu, er nú í ykkar höndum, hvernig verður að halda mannskapnum á tónum? Já, ég held að það hljóta vera bara einfalt, að við eigum hörkuleik á móti Haukum í næstu umferð og það er svo sannlega verið verkefni, það er ekki mörg lið sem fara á ásvelli og taka punkta þar en við ætlum okkur að undirbúa okkur vel og gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að gera það. Takk fyrir þetta.